ငံကျော်ဒေသရှင်တယောက်အနေနဲ့ကိုကိုယ်တိုင်ရေးတဲ့တရားလည်းမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းခပြားတပုတ်လို့တာနာတော်လွတ်မြောက်ဖို့ကိလေသာတွေထူဖို့မဟုတ်တဲ့ဒီလင်္ကာဆောင်ဖို့ဟာနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းမှာစက်ဖြဲဖြဲပြောင်ဆက်ဆက်ဟာသလုတ်တခြင်းလုတ်ရမယ်တရားမျိုးမဟုတ်ပါဘူးဒီဘုံမှာတို့ခုနကလူအခြားသောတရားတွေကိုဆရာကြီးဥပြုံးချူရေးလို့တေးပုံမှာသခြင်းနိုင်တရားရနိုင်တဲ့ဟာကတကက်ကိုအစီအနစ်ကိုပညာနဲ့အနစ်ချုပ်တာပါမုဂုံဆရာတော်ဖျားကြီးရကြတော့ဓာတ်ရိုက်အာထုတ်တဲ့သူတွေအတွက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီလင်္ကာဆောင်ဘုတ်ကိုအသုံးချပြီးတော့တေးဆရာမုဂုံဆရာတော်လို့ရေးရတော့မလားဒါကိုမလုတ်တဲ့မလုတ်အပ်ကိုမစင်စားMRD ဘုရားတော်တင်ပြသွားတာဒီကနေ့ဒီအဆိုတော်ကြီးအတွက်ဖက်ခတ်စားရဲလို့အချို့တင်ပြနေတာဟုတ်ဦးစင်းတို့တွေ့ရတဲ့အခါမှာဦးစင်းစီမှာနည်းနည်းမဟုတ်ပါဘူးဒါဟိုအချိန်ချင်းဟိုလူတိုင်းကလှမ်းပို့နေတော့ညာလဲညာလာပါတယ်တကယ်လဲအံ့ဩစရာကောင်းလာပါတယ်ဒါဦးစင်းဟိုအချိန်ချင်းလူတိုင်းကိုလှမ်းပို့တာပါအာမင်ရှိရနေပြီးတော့ဆိုးပြနေမှာသာနာဖြတ်ပြီးပေါ်လို့ဗုဒ္ဓဘာသာရေးအချင်းချင်းနေမှာအလွန်ကြောက်စရာကောင်းနေတဲ့ဒီဖြစ်စဉ်တွေကိုဥစဉ်တို့နိုင်ငံမှာဘယ်လိုတောင်းအောင်ယူမလဲဒါဥစဉ်အနေနဲ့ယူသားပြောရင်မုံကုတ်အဖွဲချုပ်ရဲ့အလုတ်တစ်ခုတော့လုံမယ်ဆိုရင်အလွန်တင့်တော်ပါတယ်နောက်ပြကြတော့ဒီအဆိုတော်ကြီးအနေနဲ့လဲဒီလိုဆိုသင့်မဆိုသင့်စွာနောင်ဆရာတော်တမတော်ကြီးရဲ့တည်ရစီရမဟုတ်ဘူးတာနာပြုခဲ့တာအမှန်တိုင်းပြောရဲဟိုတရားကိုတင်းဆိုအဖေကိုသားဆဲတကက်ကိုတာနာတော်ကိုဖြက်စီးနေတဲ့ခစ်ထဲမှာအလွန်ကိုပါဇက်ပြဲကြီးနဲ့တာနာတော်အပေါ်မှာရရဆက်ဆက်မုတ်ကုတ်ကိုစော်ကားသလိုခံစားရပါတယ်ဥသိယဟန်တော်ပါဒေါသနဲ့မဟုတ်ပါဘူးမြစ်တာနဲ့ဒါဥစဉ်အကုန်လုံးနားထောင်ပါလေအချိန်ချင်းနားထောင်ပြီးကမှပြောတင်လို့ပြောတာပါဒီချိန်မှာတော့ဟော့ရှော့နာမည်ကြီးရင်ပြီးရောဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့လှုပ်ရဲတဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုတော့မွေမကြောက်ကင်းမကြောက်ဒါမြမအတန်နဲ့ပေါင်းပြီးတော့သူတို့ဗာလေရုပ်ရှင်တေးပြရတာဗာလေအဲ့ရဲ့ပွဲမှာစူသွားတယ်လို့သိရပါတယ်ဆိုတော့တကယ်တမိုင်းကြောင်ကြီးတစ်ခုကောင်းခဲ့တဲ့ဇူတယောက်အနေနဲ့မိမိကိုမိမိဖက်ခွက်စားအနေနဲ့ဖျားတရားတော်ကိုဖြတ်လို့ဖြတ်စည်းခုနကလို့တေးပုံမာတို့လို့နည်းနည်းဟိုဟိုဘာလဲရောင်ကြီးတော်ပင့်တို့လို့တာနာကိုအထောက်ပံ့ဖြစ်တဲ့ဒီသချင်းနေရာတကယ်တန်ဖိုးရှိပါတယ်တကယ်လဲဆိုသင့်ပါတယ်အဲ့ဒီတွေ့လဲမြတ်စွာဘုရားလဲပြင်စင်သိကနတ်သားနဲ့အတူရှိခဲ့တယ်လို့ဒီလိုမုဂုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးကတည်းစီရာဖြစ်သွားလောက်အောင်မိမိဆိုချင်တိုင်းကောက်ဆူလိုက်တာကုသိုလ်ရတယ်လို့တချို့ကပြောရင်မဲ့ဥစဉ်ဗုဒ္ဓဂုဏ်ဆရာတော်ကတော့တကယ်တော့ကိုယ့်ရဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ရေးလမ်းကြောင်းကိုကိုယ်ကိုယ်တိုင်ရိုက်ချိုးလိုက်တာပဲဖျားတရားတော်ကကြီးစားငိုစားဟာနာခုနတို့တချင်းဆိုပြီးတော့အပျော်အပြက်အပြောင်အပြက်ထဲမှာထည့်ရမယ်အရာမဟုတ်ဘူးလို့မြမပြည်သိန်းနံဆိုတဲ့အသက်အပြည့်တရားရှာတဲ့နဲ့အရွယ်ရောက်နေပြီဒီဒကာကြီးပြည့်စင်တယ်လို့ဥစဉ်ပြောပြရစီဒါတကက်ကိုစိတ်မကောင်းကြပါဒါဥစဉ်ဗုဒ္ဓဘာသာယဟန်တပါအနေနဲ့မိုးကုတ်ကမိုးကုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးကျေးဇူးကိုဆက်နေတဲ့ဥစဉ်မိုးကုတ်အဖွဲချုပ်ကတရားမရဓမ္မကိကမဟုတ်ပါဘူးအဖွဲခွဲ940ရဲ့ဥဆောင်နာယကဆရာတော်ပါအဖွဲ့ခွဲဆရာတော်ဓမ္မအနေနဲ့ဒီကိစ္စကိုတက်ဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းတွေကမပြောဖြစ်ခဲ့ရင်တော့ဒါဟာကိုသာသနာကိုလယ်ပင်ကိုကြိုးကွင်းစစ်တယ်လို့ခုနကဥမာဆိုလေဒီဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့တရားတွေကြပြားတွေလင်္ကာရေးအများကြီးတချင်းဆိုလိုက်လို့ရမလားတကက်ကိုဓမ္မနဲ့ရှင်တဲ့ဥစ္စာမှာအဲ့ဒါကိုလေလေဒီဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့တရားကိုအဲ့လိုခုနလိုကိုဆိုချင်းလိုဆိုမဲ့ဆိုရင်လေဒီဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့တရားတွေကိုစောင့်ရှောက်တဲ့အဖွဲ့တွေတက်ဆိုင်ရာတွေကိုအကြောင်းကြားသင့်ပါတယ်
Aku nyamabi dina ni ne mugo siaro piai ye tiaro adue begu chong jage dale. Kai. Nabijo tam yogo kwimbiu de so yin le kwimbiu de boguga mugo siaro piai ye nyan dogu. Dalu o chong jo. Pekwesa aluteo sweat like a ha. The kegu kota na kupian nina. Mugo siaro y menago ume totalu. Uzenine, Yuyu Dadali, Amondian and Hobau, Turo Gonswin, Malokoma, Wulu. Ta, O Blaube Name Chichiva. Ta Uzen in a Toro go, say Macon, Siavare. Da Diginian in it, Pioame, a Chondia Lidi. Say Macon Yarido, a Nyaibabe. Uzeno, Yamananga, Tira, Wara, Buddha Badama, Yenoa, Sabi Sizi Yiri, Shire. Ido, Yenoa. Yoshin, see you on our website. Video, see you on our website. Gunalo, Matinde, Nagari, Ujale. Tawi me. Oh, Tamande, Bobi, Longa, Biro. Pasayawo, do it. Ubrio, don't chare. Tanari, Nyala, Ekama. Simane, Nubina, Tuamalado. A gulo, you, John, Bojong, net. Mugo, Siaro, Piago, Diz, ya, pit on, look at her. The dule, go, the chin so that Yamavi, the nan so that the gaila. So then Yamat on Yenago, Yomu Shujin, Gigi Dada, Moho, Tumyana, you Gibi Rogu, the Kako Sekum way. The Yangoa, Mata, that's for the loo. A gong lo, Chausia, Gonga on, Tarna Chetaro, Doro Yenavo, Gongari, Ta. Boku ye taikaimu mahobau. Uzeno, tira wara, boda ta nama, mogo siaro piai sura, netasu, ladasu, tue, di tearogu, tearo dai, lobe mare. Agule, siaro rain tijalu, tanangaloma, mogo we di mulana pia. Now jaro, then we got a linga, did you lingaria? Shedwe lingaria, alu yaja bari. Sobiagama, Bogu, Miera, let's say Mago, T, Nangano, Buea, Nebido, Chesirago, T, Elo, the Chinso Wimper do Bidale, Elo, Sobo, Quingo, Bear Downale, Dilu Luchin and Lutago, Tasaya, Fuzine, Tanaro Nine, Dilu Bogurio, Mian and Lutadinella. Manamiano, O Tiesia Ne, O the Chinso Dune, Chaya, Jaisibi. Tai de lu su, ta na pia de su no, ta san ya la li me. A guro, lu no mu bi ro, ta na ro de lu ntan mo shi de. Siya ro pia yi ye, te ya ro gu, ta chin lu lai ta ha. Te ya wu, ta chin lu ta, te su lai ta ha. A lu ma lu kao ne lu gu. Tiki ne mi ma bi te nan su de te ka yi lu chin ha. Kuna lu, cha di e shi shi, e ni e shi shi mo be, o song do miang di dwa ye. A bine, Lurain suda body. The love young Masuabu. Tata Kego say Magonu, Uzeno da nadre, Mogo siaro piaidre, Uzen, a biocan, a na can be up, your labiavi. The garo, Yamabi vena in it, Bawama, a chijezo, a mai de coon in it. Uzeno, Mogo da nadre, Tessayan it, Sadueva, eh, di the chingo, below sojin zaina, below surale, but who are quim you the lay. Oh, Luno Mubida, Sierra of Yaiboma, Belu Sogajanale, Sierra of Yaya, did the chin in a jigger lutinala. We but the na, Binya, do it, Linga Sura Shivare, Tawime, Dilo, Tisulu Yare, Linga Mahotago, Lingago, Lingao, Tisu Yao, Sobi Biro, Mimi, a Bondaran, Panarago, Chimiakamo, when it, Chessin Dowsha Delo, Uzim Yemira. Uzinlu, Kanzaya, Uzin Bura, Anedo, Yan Seba, Luceya, Macaba. Time Uzin Mabioro, Wulu, Nimet, Tigane, T the Chingo, T Gabiago, T Lingago, T Sago, Padusia, Quimuja, Ubido, Padugo, T Kari, Babido, the Lo Yayas, Loka Lelo, Tigane, Soro Dinet, the Chin. Yo, see you. Kida, see you in it. Did I see money? Then my bullet.
Kita asalnya siapa pun, yosin siapa pun, guna memang dah masuk dalam lo. Eri hari alamu di dalam lo taji ha. Mungkin wibadana pujuk udah lagau. Mungkin dia atau ni le duri gu, piang sasat cincu piang dulu. Ngaru le ya waris sura pungan niu, tiwa sokabi, alam bepi ame kisah miuro. Tengen biro, sonya jawa lo uzen diniaga piolu bare. Tiada yang amek juga, tiada syabat juga mulai ni lo, ni mah binti nanti tenar apa, hodap bo, karo, cemara, ujian ni, ujian ni nero, si makan dulu, di lo, sujud ni siha, baru siya kuen down ni, dah di desu suen, di depan pika yang down, yang su di lo bodoh, eri di, pancing ye, tersanya, apa esy, mida tu si tua biro, waya bare, ada ha. Ni mabih dina, belumnya juta tuah jansi kita le. Guna lupa, syurga siaro, beli mamat, cincuan ni badal lu, guna piod lu bahbe, siaro garo, dan zine ma, tiaro telai thaba. Hobi no, agulu dan zine ma, tiaro tele, syurga siaro ye, piada nale, amya piod ni jarari, siwar. Dinia ma, mimiye luya ha, tanah dua cium miam miam, alung tiwar. Uzen ini mimiye cegi waji siaro jiru, tu mabiolu dole, amago thugbia ni ama. Uzen mabiolu tiada duriya tiwida pelu. Mama suri ini aku uzen pioni dia celle diu, siapa? Isat kapalung tiwar bi. Jemana ni ana bodoh bandauenai, moga tiyago laksana duren, jine ma pioru elu. Cemil esok, uzen tu taru kuah mah, boh, tayu liba. Nampi jang, kamu biola sini liye. Tadi cint bahu, semua tu, ay tadi cint bahu, paling saya musa si. Kau lalu, lalu nama mobil, kanan on cawi dah siaro piye tiaro bo. So jeneng sulai thagu ga, tu bayar juzle, belu luke le, dah like, agak kalah. Kamu biolu, mahu mahu, tu luya ba. Dah, udah badawan siaro rai. Mogok tiyane badar de siar orang, guna lo pebble momama, elu tu cincu gue mabione, tetapi niwe, uzeno mogok, tema ketika, lemba, tema kerja, tema cetema, aku lomba bida, guna lo, adan yosin gongejin, ejen kau ma wediya sulu gue, adan kau hanlo bi suram yugu, nyasa apa? Lemak kangen lu, moga usia robiayi kui maju geba. Taja, tiaw u disuruh ane badal lu. Semana, mimi awam mimi. Dan zina ma, adan tera, tabawa le, tuwe loya ne, tuwe pisema. Agus saga, panjang sihre, kebiar linga, dama, tida nagu, kuangu, o, tu yane, songromya itu cina ma tebiro. Pasal dia ni, adang kau hebiro, dilo suji ha. Orang kau insyaro ni ne, oh luye liri lu berpikir ni, uzeng kau main biro, dah di dalam matawan ni jawab awam payasuro, tu miao miao belu mau bime. Tapi saya, tanah itu ni tanah lagau, moga upah jauh di negara lagau, uzeng le moga yahan dapat ni ne, jawab dia jawab dia lu, wen jawab dia ha. Ni mabi dia ni wen biro, sahuna le mau bau. Ima dan ema suudware di luya ha. Alunga lakuk di pioniwe me teyam meyana ine taana tete mulu nyemira homo goro chene duri sumpya ba. Horago insya rogaro tibo ma miyayi ma biolu wao. Kao pomo piyas gato konyam yama bitengan tiyay mesuwe shimya blu sumdam le dukan dupan niya ba uzen sakhajo moho bao tu luya ga. O me dhagaba alun di ao. Media kan nebiro, nengan do, adan luen tanaga luen dora. Uzen uji jadi aku, mana cakap sebab, uzen ya sekarang yang tinggal itu ada, tu luar luar juga. Memang adan, jom yang danja, aku orang luen dora. Tahu, tu orang lulu ne, abis lulu ne, sokare, lidan ne, tu kah, belu sondam lesun, tu cangu tu pandi balik me. Eka adama aku lu biolu. Lagi bah,
along the thing inside name mare. Yoja naga, Eddie, de ye sayaga, Padu bile, Paduga, I de you, quimbula in yo. Now be so mad so in le. The gago, the mago, the mane, maduwe. Do pure, do yagere, do namajigere, so domian, di lo nego, di the chimu, mayamaga. Abe shabiene, so dora. Do rogon diawe, inganego madu. Uber yonele madu. Nubinago pandire sura. Do ye, de doa. Bodan along she. Daga, a man amen, do genello lobby me. The peto, gangwin, padawin, chino do, siaro tamrorine, tangarone, daga da gamarigo. Simoa debi, sedalu, piedalu loda. Eri atwe du batawan yumalelu da, budagunya mima. Eri atwe pomo, o, tagato konja. ที่ไกลเดียวส่วนตู่ผิวเลยกันตู่ค้านเราวะอุเซนอ่ะบาผิดบาสิอเปจาวะดิอุเซนสู้ตองโนไม่ยาวะไงแย่จาวะดิเปียวโนไม่ยาวะตู่เลุยกะตู่กันมาเวถ้าอุเซนนี่เนี่ยไม่เปียวให้ไม่ผิดโลถ้าอีองค์ตาอีโออุเซนดีเนียกะตองมันญินมาเดองค์ตาอีอุเซนโนโมกุตาธนามาโมกุเสียรอพญาอีเนี่ยดิตะชิน ဖြစ်လောက်ခံရခြင်းဟာအဲ့ဒီခွင့်ပြုခြင်းကိုဦးဇင်းတို့တက်ဆိုင်ရာမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားများဓမ္မမဟုတ်မဟုတ်အဖွဲ့ချုပ်ရဲ့အကြီးအကဲများကခွင့်ပြုပေးပါသလားလို့ဒီနေရာကနေပြီးတော့အကောင့်လေးမြင်လိုက်လို့ဦးဇင်းမေးလိုပါတယ်အခွင့်အသားရင်ဒါဟုတ်အဲတခုခုကနေပြီးတော့အကြောင်းကြားပြီးတော့အဲဘယ်လိုလဲခိတာစီယုတ်ဓမ္မမဟုတ်ရုပ်ရှင်စီယုံကနေပြီးတော့ ဒီလိုလှုပ်ချင်းဟာမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့ဂုံတိန်ကိုညွန်းနှန်းစေတယ်လို့မြင်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါကိုစာထွက်ပြီးတော့တောင်းဆိုစေချင်ပါတယ်။ဩဂရာကြီးနဲ့ယင်းကြီးလို့ဩဂရာကြီးများလာကြည့်တဲ့အခါမှာဒါလေးကိုတက်ဆိုင်ရာခေါင်းဆောင်များကပါနာကိုချစ်မြတ်လို့ရဲ့အကြီးအကဲများကတရားစွဲဖို့အရေးယူဖို့ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။မိမိရဲ့ဂုံတိတ်ခါအတွက်ခုနလိုပေါ့တန်းဝင်းလို့အယူ ခွင့်နဲ့ကြီးကိုစွန့်လွတ်ထားလို့ရပြီမဲ့တရားကိုတေးဆိုအဖေကိုတားဆဲရရစစက်စက်တာနာဖြစ်နေတဲ့သူတွေထဲမှာဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့တက်ဆိုင်ရာဆရာတော်ဘုရားများဦးစင်းကတော့တက်နိုင်တယ်လို့ပြောလိုက်တာဟာအာကူရှာတာပါဦးစင်းပြောလိုက်လို့သူတို့ဘက်ကတောင်းပန်လာမယ်ဆိုရင်လည်းအကျိုးများနိုင်တယ်လို့တာနာတော်မှာအဲ့လိုလှုပ်လိုက်ခြင်းဟာ ชาเบ้อาเบ้เนี่ยอตันเบ้ยนี่เนี่ยตะแกกูโหตีบုံมาเว้จิจิเอ่อนูญญะเนี่ยอตันธรรมะเนี่ยอี้ญะเนี่ยหั่นมาปาเว้ตะแกกูเปียเปียลั่นๆสู่ตัวดาหากုံแล้วไม่ท่องอัตแตยวยแล้วไม่ท่องธรรมะซี้พ่อพี่တော့มุกุเสียรอพยาธิบ่มาสอก้าหม่อมมาคุณน่ะหลูตีเสียผิดตัวอ๋อเดี๋ยวยันน่ะอาชีญัดกูปุ๊กขัดเลยลูกมีมิโลบา ဒါဒီနေရာကနေပြီးတော့အဲအကြီးကဲတွေရဲ့ပုံစံကိုမြင်လိုက်လို့တင်ပြတာပါအဲဓမ္မကိုတေးဆိုဖအေးကိုတားဆဲတဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်ပဲသူတော်ကောင်းတယောက်ရဲ့တူအောင်နောက်ဆုံးမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးကိုတေးဆရာဖြစ်သွားအောင်ဘယ်လိုစိတ်နဲ့ဘယ်လိုလှုပ်ထားလဲဆိုတာတက်ဆိုင်ရာဆရာတော်ကြီးများတက်ဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းလူကြီးမင်းများက ဖြစ်အစည်းယုံကိုဖြစ်စေရုပ်ရှင်အစည်းယုံကိုဖြစ်စေမြမအတန်သို့ဖြစ်စေဒါကိုအကြောင်းကြားပြီးတော့ထိုက်တဲ့တောင်မှန်မှုမဟုတ်ဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့တာဝကတွေတပည့်သားမီးတွေညှို့နှွမ်းအောင်လှုပ်ရက်တဲ့အမှုတချို့ကလည်းကျင်နှကောင်းကြည်လဲနေမှာမဟုတ်တရားတော်မလိုက်စားပဲအဲဒါမဲ့ဆိုမှာပေါ့လွယ်လွယ်လေးပြောလို့ရပါဆိုပါဥဒင်းလည်းအပြစ်တင်မှာမဟုတ်ပါဘူး ဒါပေမဲ့ဟုတ်မဟုတ်တင့်မတင့်ဉာဏ်ရှိရင်ချက်နိုင်ပါလိမ့်မယ်လို့ဘုဟုဆရာတော်ဖျားကြီးကတာမန်ယဟန်အန်တာမန်ဆရာတော်ကြီးမဟုတ်တာကိုပြီးတယ်ဆိုရင်မလုတ်ကောင်းတာကိုမလုတ်ဖို့တင်ပြရင်ဦးစင်းရဲ့တင်ပြခြင်းတွေကိုအနစ်ချုပ်တာပြောလိုက်တာပါခုနတခြင်းတေဂိတာအစီယုံအနုပညာအစီယုံရုပ်ရှင်အစီယုံဒါမို့မြမအတန်စသဖြင့်
Di sao ti ao te sa ya ga mya da ao pi du re sai nyu nwan de lu yu jao mu jao lou de lo pyo yan le so ga ya cha ma phit de twe aku lo lou yak ko ma khan nai du re ma jin nat du re a mya yi phit ni de twe mu go ye taw ga ri jin nat ao mu go a phwe chou ji ni ne taw won a chi che shi de lo myin mi ba de Tajang le, ni on le mi bare, chim melule.